Hello guys, good morning. Nanglitum kosonlo, mesen bo, neli ta non mat ke nanglitum atur adak pen mesen lang. Lasi pini nanglitum aphan paklong ponji abang ke nanglitum thumbnail along pen sitame kelang pen nanglitum chini-iklo. Lasi bangso video abang nanglitum kecheng pen kejut an lang-iknon, nanglitum angton chini pon lapo. Lasi neli channel sitame akimi lang, lasi bangso channel abang nanglitum subscribe ik tha, lapen ke like, comment, share, jirpo jirpi don sitame nanglitum ko-an ma nanglitum nang share pi tha, lasi nanglitum aphan nangchoningrilo. Lasi a video abang non nanglitum aphan than ponji abang ke koson pensi Facebook account koson pensi itum ke-hack ma, ke-hackji ma, jodi tu halaso a password hedi Facebook account man tame password abang ke secret chepilapji, phone number nangpi pusitame phone number chini chot ke cheplangple. Lasi bangso a secret purpose a password abang kosonsi itum kachinidunji ma, bangso topic si non paklang ponji. Lasi to a video abang kecheng pen kejut lang bom mon, lasi to video abang pangcheng pon nang, atem chepaves nang lo, kardom. Itum isi app nang lake Showdown. Alam abang ke nanglitum laso app enji pulote neli description along hadak link dolo, laso link along direct dam pinon, nanglitum hadak pen download pinon. To non nelitum laso app abang nanglitum kosonsi use nangji ma, laso app aputhak abang non pangcheng pon thulo nang. Lasi nanglitum aphan nang request lo, lasi please pen neli channel abang nanglitum subscribe ik tha, lasi tengne diary lapen ke jirpo jirpi don sitame nanglitum share ik tha pen ke like, comment, nanglitum ko-an ma nanglitum ke-un nephan nang support un la, nang support un tha nephan. Lasi tame ansose video akimi mesen mesen a video nangpaklang pon ikji, lasi to video abang pangcheng pon thulo nang. Koson ma use nangji ke labangso use nangji ma ke nanglitum direct Play Store pen le download tame ma ayat pen le dam pusitame thang alam ave. Neli description along sitame link dolo, laso link pen nang dam phi nangtum download pinon. Lasi to non app abang pu thunon Shadow, labang ber thunon nanglitum active Shadow, ladak abang ber aphrangsi nanglitum la active Shadow along bernon. Active Shadow along bernon, anke nangtum dak process bernon. Anparke ke nanglitum dak simple IME nanglitum ladak abang option abang on e, lasi nangtum dak off chekji, nanglitum labang on iknon. Active Shadow abang on iknon ladak abang. Anparke laso atum, laso aphi thu abang nanglitum klem thu nangji abang ke authenticate labang ber thunon, open non ke dak new password nanglitum kolom abang ba password choose nanglitum nangning hanglo, password abang nangning hang nangpi tame neli isi simple password pu 123 pen ke, sorry, sorry, 123, lapen ke second option dolang 123. La-anchot lo nanglitum keklem nangji ke thangta avelo, anparke back ber, back dam pinon. Anparke ke nanglitum keklem thu nangji abang ke lake nanglitum phone setting along dam thunon, phone setting along nanglitum dak language option doji, neli abang ke Nokia phone pinang mati di, neli dak system alongsi dolo. Language is input along ber nanglitum dak keyboard along ber thunon, se keyboard along ber nanglitum ladak la manage keyboard along hedi, ladak abang nanglitum ber thunon, okay bernon, nanglitum la off la mo lahai abang ke ho. Google Voice typing to lahai abang nanglitum option off la mo nanglitum thang alam avelo. Sorry, thang de ho. Nanglitum off la mo ladak abang. Off laplo pute to, anke anparke nanglitum hala message along dam thunon, message la ili message ke text along hedi. Dak direct dam pinon nanglitum. Dak abang nanglitum message along bernon, nanglitum dak next keyboard pu do, la option nangcheklang, ladak abang ber iknon. Nanglitum dak English along bernon, simple IME along, anparke nanglitum dak keyboard choose non, kosonlo. Theklonglo bojo. Anparke nanglitum kosonsi laso Facebook ke-hack pu mo pen ne thumbnail along ke koson ma. Nanglitum isi abang ke Facebook dak delo angtonsi nangtum hack melo. Isi example. Nangchirpo phone number nangchini nang. Isi nangchirpo phone number nangchinidun te kechoklo. Nangchirpo phone number jitu la Facebook khuli number hedi, labang nanglitum chinidun te kechoklo. Lasi bangso password lang nang automatic si nanglong lok ladak. Si non lang pon thulu nang ne password kosonsi kebi ma, ne Facebook password. Lasi to nangpaklang pon ikpo, si step ma si step se ma, laso keyboard lang le jo mane. Lang pon thulu nang dak, aphrangsi nangli password kebi hedi. Laso down along nanglitum laso app along damthunon, nanglitum jitu la password kebi, laso password abang nangli first kebi cheng a-password abang nangli dak type non, lasi dak okay ber iknon. Pen ke nanglitum dak views along bernon. Langthunang ne password kopisi bi ma. Langtha kori jo. Lahenlo ne password kebi, Kings. Lahenlo ne password kebi number, ne password lo, la Facebook password lo. Laso password nanglitum jo dak chinidun long ke nanglitum jongsi hala phone number si nanglitum ke chinidunlo pulote nanglitum dak password ke automatic lo, nanglitum laso icon ke nanglitum dam melo, aramse lo. Dam melo, lason chalo jo, mane non nangtum aphan paklang ponji abang ke. Lasi nanglitum bangso video nanglining kelang pen nanglitum dak kachini ason dolo pulote nanglitum pen kelang pen nangning pine kangsam do pulote lasi please pen neli channel abang nanglitum subscribe vek tha, neli channel abang ta subscribe abang ta kompik lang, lasi please pen nanglitum aphan nangchiningri lo, like, comment, share, jirpo jirpi don sitame nanglitum nangsalpi tha, lasi a video pini abang lasi kangton chotpo, lasi next a video abang nanglitum kopisi bonai nai ma comment section along pachininon, neli halaso atengsi nang bonai.